595-нчи гьадис. Бу гележекни айтып, акъча къазанагъанланы къазанчы гьарам ва асгьабалар нечик шондан сакъ бола болгъан. وعن عائشة, Айшатдан, رضي الله عنها، قالت, айтды: كان لأبي بكر الصديق رضي الله عنه, Абубакар асгьабаны бир غلام, къуллукъчусу бар эди. يخرج له الخراج, къазанч чыгъарагъан ишлеп. وكان أبو بكر يأكل من خراجه, шо къуллукъчусу ишлеп къазангъан затдан Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, ашай эди. فجاء يوما بشيء, бир гюн шо къуллукъчусу бир зат гелтирди. فأكل منه أبو بكر, шондан Абубакар ашады. فقال له الغلام, огъар о къуллукъчусу айтды: تدري ما هذا, билемисен недир, ай, сен ашагъан зат? فقال, Абубакар айтды: وما هو, недир дагъы бу? قال: كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية, мен ислам дин гелгинче алдын шолай биревге гележек затны айтып къазангъан къазанч эди. وما أحسن الكهانة, мен бажарагъан ишим де тюгюл эди гележекни айтмагъа. إلا أني خدعته, тек мен ону шулай алдатып къойдум, бажарагъан, билеген болуп. فلقيني, магъа гьали о ёлугъуп, فأعطاني بذلك, шо алда мен оьзгъар гележекни айтгъан затны гьакъын бугюн берди магъа. هذا الذي أكلت منه, шу сен ашагъан зат шондан гелген гьакъ эди деп. فأدخل أبو بكر يده, оьзюню къолун, ай, бармакъларын, озокъда, къолун гийирип болмай. فقاء, авзуна гийирип, كل شيء, бар затны къусуп чыгъарды, في بطنه, оьзюню къурсагъындагъы. رواه البخاري. Бухари риваят этген гьадисдир. Мундан англашылды, шолай къазангъан къазанч гьарам экени. Нечик Абубакар асгьаба шо саялы, мен билмей ашадым деп оьтгерип къоймай, шону чыгъармагъа болгъанча къаст этип чыгъарма да чыгъарды дей. Ислам дин гелгинче айрокъда олар кёп болгъан, гьали де нечакъы сюйсенг де бар. Аллагь сакъласын, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.